Ni'n gwybod rhywfaint am sut oedd deinosoriaid yn edrych achos ni wedi ffindio hesgyr nhw. Ond dyw hwnna ddim yn helpu ni wybod pa sŵn oedden nhw'n wneud, nadi. Ond falle bod anifeiliaid tebyg yn gallu rhoi cliwiau i ni. Reptiliaid oedd deinosoriaid, ac mae reptiliaid, fel mamaliaid, yn defnyddio'r corn gwddf i wneud sŵn. Achos hynny, ni wedi dyfalu bod nhw'n rhuo fel llew neu chrocodeil. Ond credwch neu beidio, yn feialegol, mae'r T-Rex yn perthyn yn agosach i adar nag i unrhyw anifel arall sy'n byw heddi, ac mae adar yn gwneud sŵn mewn ffordd gwahanol, gan ddefnyddio syrinx. Felly falle bod y T-Rex wedi canu'n swyno, neu clwco fel iar.